Observa cómo se corta en esta parte. Así repites hasta completar toda la fila. Necesitamos cinta satinada de estos colores y medidas. Cinta satinada verde, tijera, encendedor, pistola para aplicar silicona. Toma la primera pieza blanca. Cortar el borde en zigzag, aproximadamente 1 centímetro. Cortar en 2. Sellar el borde y dar forma con el fuego del encendedor. Pintar solo una parte con un plumón de color negro. Toma la segunda pieza negra. Cortar el borde en zigzag, aproximadamente 1 centímetro. Cortar en 3 partes. Sellar el borde y dar forma con el fuego al encendedor. Toma la pieza rosada pequeña, doblar en 2. Cortar con la forma de una hoja larga. Observa cómo se corta en esta parte. Sellar el borde. Y darle forma con el fuego. En esta parte, hacer un pliegue. Pasar el fuego y presionar para que selle bien. Aplica una gota de silicona en el centro. Unir y pegar. Toma la pieza rosada grande. Doblar en 2. Desde la mitad, cortar hacia arriba, en forma de arcos. Sella el borde con el fuego. Y en esta parte hacer un doble pliegue en la derecha, doble pliegue en la izquierda. Pasar el fuego. Presionar para que pegue bien. Así queda. Repite el mismo procedimiento con las piezas de color fucsia. Toma la tira de corospoon negra. Por su parte opaca, dobla en 2. Aplica silicona. Y pegar. Repite hasta acabar con toda la tira. Aplica silicona. Enrollar.
Colocaremos los pistilos. Toma un pistilo blanco. En su parte satinada aplica silicona. Pegar en el corozpún negro. Toma un pistilo negro. Aplica silicona en la punta. Pegar en el corozpún negro. Repite hasta completar toda la vuelta. Así queda. Colocaremos los pétalos fucsia. Toma el pétalo ancho. Aplica silicona. Pegar en el borde del corozpún. Toma el pétalo de doble punta. Aplica silicona. Pegar al lado del primer pétalo. Repite hasta completar toda la vuelta. En la segunda fila, colocamos los pétalos rosados. Observa que el pétalo ancho va sobre el pétalo de doble punta. Y el pétalo de doble punta va sobre el pétalo ancho. Así repites hasta completar toda la fila. En la tercera fila, los pétalos rosados van un poco más afuera de los pétalos anteriores. En la cuarta fila, los pétalos van al mismo nivel que los de la primera fila. Toma el accesorio de la brocheta. Colocar en la base de la flor. Haremos los sépalos. Toma la pieza verde. Con su parte opaca hacia arriba, dobla en dos formando una V. Pasar el lado derecho hacia atrás. Queda con la forma de una casita invertida. Gira el trabajo. En esta parte, hacer doble pliegue en la derecha, doble pliegue en la izquierda. Sujeta con las pinzas, pasar el fuego, presionar y pegar. Aplica silicona en la parte posterior del sépalo. Pegar debajo de la flor, cubriendo el accesorio del paliglobo. Repite lo mismo en 3 sépalos más.
coloca el paliglobo y listo. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. ¡Hasta la próxima!